Imanalla mashi, ima shutita kanki, maymantata kanki mashi? Alli chishi mashi. Ñukami kani kay Chimborazo markamanta, Guamote kitimanta, Santa Teresita ayllu llaktamantami kapani. Ñuka shutimi kan Luis Alexander Carhuachi Yuco. Ñukami kapani Universidad Salesiana ukupi yachakukmi kani. Kay Centro de Apoyo Riobamba llaktamantami kapani. Kikinka maymanta kapanki, ima shutita kapanki? Sumak pacha mashi, imashtimi ñukaka kapani kay Otavalo kitimanta kapani, ñuka shuti kapan Luis Alberto Guamán Yascual, shinallata kay Universidad Salesiana ukupi yachakuk mashimi kapani mashi. Imanalla imanalla, imagupash yapanchu, imashnallata yallipashkanki? Kay punllakunaka asha llaki llakillami ñuka kaypi yallikapashkani, ashka sinchi tamyakuna urmakushkamanta. Kunanpash ñajalla achikta kichurka, chaymanta kunanlla chayamukpimi asha kushi kushillami kani kunan kay pachaka. Kikinka? Ari, tamyaguka jilallami tamyarin. Bueno, achiktaka mana kayman anchikar kichunchu, ojalá mana kichushpa alli kanka. Shina kakpipash kaymanpash ña tamyagukunawanmi llakillayalinakunchik. Kutin kay punllagukunapi Fanescapika imata murugukunata rurashkankichichu, imagupash malishkankichichu mashi? Kay Fanesca punllakunapika chay yanuytaka ushashkanchikmi. Kay ñuka llakta kawsankunapika tukuykuna llullu murukunata tantachishpa, 12 murukuna tantachishpa, hatun mankapi yanushpa mikuykunata rurashkanchikmi. Kachi mikuykuna, mishki mikuykuna, chaykunata rurashpaka mikupashkanchik, kararashkanchik, ayllukunaman, lado kuchu kawsakkunamanmi karashpa shina allillami yallipashkanchik. Kikinka imashina yallipashkanki chay raymikunata? Ñukanchikpash kayman chay raymikukunataka casi shinallatami kanchik yarin, llullu murukuna tantachishpa shina kay kucha aycha ninacha paykunawan asha rurashpa, o imashtimi yallishkanchik kay Fanesca ninchik nachu paykunata llullu murukuna tantachishpa shinakumi yallishkanchik ayllukunapi mashi. May sumak allimi kapan. Chaymantaka mashi imata chayman kikinpa llaktamanka kikinpa sumak mas gustashka grano imata mas tiyapan chayman? Kay ñuka llaktapika tiyakunmi chay mishki mikuy nishkaka kapanmi, tukuy maymanta shamukkunapish ninmi me voy a Guamote a comer mote nishka chay lema ninchik, chaywan kashkamantaka motewan fritadawan mikunami kaypika mishki mikuy kapan. Tukuy ñankunapi, tukuy chay feria punllakunapika chay kay chay katikunami achka achka kaypi kapan. Chayka mishki mishki mikuymi kapan, maymanta pirikpipash chaytami karayta ushapanchik. Kikinpa llaktapika? Sumak sumak, ñuka llaktamanpash casi shinallatami kanchik yarin, saraguta kaymanpash charinchik, kunakunamika ña asha chukllukunapish ña tukurin ña, kunanka ña saraman tigrajun, ña shinakumi yallinakunchik chayka ña kay shamuy raymikunapa ña kay inti raymikunapa ña preparana kanchik ña kutin aswakunapa shinakunapami ña kutin preparashpa katinchik ña kay Fanesca yallishka jipaka chay saraguta chashna mutiman tigrachishpa fritadakunawan, shinakutami kaymanpash mishkilla mikuykunata charinchik, mashi Luis. May sumak allimi kapan, ñuka ashata parlaririni chayta upyankapaka, chay mikuyta mikunkapaka kaypika ñuka llaktapika rurankunami cebadawan rurashka aswawanmi upyankuna kaypika. Kaypika rurankuna timpuchishpa, mishki yurakunata churashpa, kunukllatami upyankuna kaypika, ñuka llaktapika. Kikinpa ladopika imawantak upyapankuna chay mikuykunata mikushpaka? Y kunan kaymanka, bueno, sumak sumak kikinpa llakta yachaykunata willachishkamanta, chaymanka shinaka kay upyana aswakunataka shinaka cebadawan ruran kapashka. Ñuka llaktamanka sarawan mas ruran kay jora ninchik payta. Ña chaypash asha asha ña costumbrekuna tukurinchik, kunanpika kay transnacionalkuna ña chay gaseosas nin cola ninchik nachu, paykuna yaykumushkaka mas paykunata utilizan, pero shinapash charinchirami todavía aswata ruranchik, kay jora aswata rurankapaka Paypura imashti saraguta mutiyachishpa, wiñachishpa, payta ña chakichina, ña ñawi llukshikagukunata shinashpa kutachishpami jura aswata ruranchik. Shinagukunatami kayman mishki upiyaykunata, yakukunataka charinchik, kay imashtimi sawarikunapa, kunan kay inti raymi ninchik, kunan tukuylla raymikuna chayamun shinakunapika chayta ruranchik, pampa llankanakunaman rinkapak shinakunapak. Shinami mashi, ñukanchikpa ña tiempo tukurinyarin, chayka shuk chayka shinagumi ñukanchik kaymanka katipanchik mashi, chayka imagupash tiyakpika ashtawan ña kutin willachipay ña puchukaykuna tukurin yaripan. May sumakmi kikinpak yuyaykuna, kikinpak parlaykuna, kikinpak mishki mikuy riksichishka may sumakmi kapan. Yupaychanimi mashi. Sumak pacha, sumak pacha, yupaychani kikinpash willachishkamanta, shinaka ña kutin shuk punlla rimarinajunkapa mashi. Yupaychani, minchakama mashi.